Shalom saudara, haleluya, selamat datang ke siri Renungan Surat Korintus yang pertama. Kiranya kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai Anda. Kita lihat 1 Korintus bab yang ke-8 ayat 7-13 dengan tajuk ini, makanan yang dipersembahkan kepada berhala. Mari kita baca dari ayat yang ke-7. Tetapi bukan semua orang yang mempunyai pengetahuan itu. Ada orang yang kerana masih terus terikat pada berhala-berhala, makan daging itu sebagai daging persembahan berhala. Dan oleh kerana hati nurani mereka lemah, hati nurani mereka itu dinodai olehnya. Makanan tidak membawa kita lebih dekat kepada Allah. Kita tidak rugi apa-apa kalau tidak kita makan, dan kita tidak untung apa-apa kalau kita makan. Tetapi jagalah supaya kebebasanmu ini jangan menjadi batu sandungan bagi mereka yang lemah. Kerana apabila orang melihat engkau yang mempunyai pengetahuan sedang duduk makan di dalam kuil berhala, bukankah orang yang lemah hati nurani itu dikuatkan untuk makan daging persembahan berhala? Dengan jalan demikian, orang yang lemah, yaitu saudaramu yang untuknya Kristus telah mati, menjadi binasa kerana pengetahuanmu. Jika engkau secara demikian berdosa terhadap saudara-saudaramu dan melukai hati nurani mereka yang lemah, engkau pada hakikatnya berdosa terhadap Kristus. Kerana itu, apabila makanan menjadi batu sandungan bagi saudaraku, aku untuk selama-lamanya tidak akan mau makan daging lagi, supaya aku jangan menjadi batu sandungan bagi saudaraku. Demikianlah firman Tuhan. Dalam petikan ini, Paulus berbicara tentang makanan yang dipersembahkan kepada berhala. Ada golongan yang lemah menganggap kalau mereka makan makanan yang diberikan kepada berhala, mereka sudah terlibat dalam penyembahan berhala. Pada masa yang sama, ada golongan yang kuat mengatakan mereka bebas makan apa saja. Inilah mereka yang dipanggil orang yang mempunyai pengetahuan. Dalam ayat 8, golongan yang berpengetahuan ini mengatakan, makanan tidak membawa kita lebih dekat kepada Allah. Kita tidak rugi apa-apa kalau tidak kita makan, dan kita tidak untung apa-apa kalau kita makan. Berhala tidak bererti apa-apa. Mereka percaya bahawa berhala hanyalah benda mati, seperti patung yang tak bergerak dan tidak memiliki kuasa rohani. Jadi, memakan daging korban berhala dianggap tidak akan mempengaruhi hubungan mereka dengan Allah. Mereka menganggap bahawa kebebasan dalam Kristus membolehkan mereka makan apa sahaja. Tapi lihat respon Paulus dalam ayat 9 dan 10. Tetapi jagalah supaya kebebasanmu ini jangan menjadi batu sandungan bagi mereka yang lemah. Kerana apabila orang melihat engkau yang mempunyai pengetahuan sedang duduk makan di dalam kuil berhala, bukankah orang yang lemah hati nuraninya itu dikuatkan untuk makan daging persembahan berhala? Saudara, Paulus memberikan perspektif yang lebih mendalam. Walaupun pengetahuan itu benar, ya, bahawa makanan tidak membawa kita lebih dekat atau lebih jauh dari Allah, Paulus menegaskan bahawa kasih bersaudara adalah lebih penting daripada pengetahuan. Kita harus mengimbangkan kebebasan dengan mengutamakan prinsip kasih.
Amin. Tindakan yang dianggap tidak berdosa oleh seseorang boleh menjadi batu sandungan bagi saudara yang imannya lebih lemah. Ini yang akan terjadi ya. Jika seorang yang lemah hati nuraninya melihat Anda yang lebih berpengetahuan memakan di kuil berhala, dan ia juga terdorong untuk memakannya walaupun ia tahu itu adalah salah. Nah, bukankah itu akan membawa kebinasaan kepada dia yang lemah itu? Inilah kata Paulus dalam ayat 11 dan ayat 12 ini. Dengan jalan demikian, orang yang lemah, yaitu saudaramu, yang untuknya Kristus telah mati, menjadi binasa karena pengetahuanmu. Jika engkau secara demikian berbuat dosa terhadap saudara-saudaramu dan melukai hati nurani mereka yang lemah, engkau pada hakikatnya berdosa terhadap Kristus. Wow, saudara, pengetahuan kita, keyakinan kita telah menyebabkan orang lain tersandung. Kita merosakkan hati nurani mereka. Kita merosakkan pekerjaan Kristus yang telah menyelamatkan mereka. Kita merosakkan pekerjaan Kristus hanya karena makanan. Kita telah berdosa apabila kita menyebabkan orang lain tersandung. Jadi, apa tindakan Paulus? Paulus berkata, karena itu, apabila makanan menjadi batu sandungan bagi saudaraku, aku untuk selama-lamanya tidak akan mau makan daging lagi, supaya aku jangan menjadi batu sandungan bagi saudaraku. Paulus menganggap ataupun sanggup melepaskan kebebasannya untuk kebaikan golongan yang lemah. Paulus pernah berkata dalam Roma 15 ayat 1 dan 2 ini, kita yang kuat, yang berpengetahuannya, yang wajib menanggung kelemahan orang yang tidak kuat. Dan jangan kita mencari kesenangan kita sendiri. Jadi bagaimana harusnya kita menggunakan kebebasan kita? Ayat 2, setiap orang di antara kita harus mencari kesenangan sesama kita demi kebaikannya untuk membangunnya. Haleluya. Ya saudara, jagalah kebebasan kita supaya jangan menyebabkan orang lain tersandung dan jatuh dalam dosa. Kita menggunakan kebebasan kita bukan untuk kesenangan kita sendiri, tetapi untuk saling membangun. Inilah pengetahuan yang benar. Inilah kasih yang benar. Pengetahuan yang benar dan kasih yang benar akan menggunakan kebebasan untuk saling membangun, dan dengan itu dapat membawa mereka yang lemah untuk mengenal kebenaran yang memerdekakan. Amin. Kasih karunia Tuhan Yesus menyertai Anda. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga, Allah Bapa yang Esa, Allah Bapa yang kami sembah dan puji. Terima kasih Bapa untuk firman-Mu. Firman-Mu mengingatkan kami untuk bertanggung jawab ke atas kebebasan dan pengetahuan kebenaran yang telah kami terima. Tolong sadarkan kami, ya Bapa, sekiranya sikap kami, perbuatan kami dan perkataan kami telah menyebabkan orang lain tersandung atau menyebabkan orang lain jatuh dalam dosa. Tolong kami untuk bertaubat dan berubah supaya kami tidak akan merosakkan pekerjaan Kristus. Sebaliknya, dalam kerendahan hati dan kasih, kami akan menjadi saksi Kristus dalam membangun satu sama lain. Haleluya. Terima kasih Bapa. Dalam nama Tuhan Yesus yang termulia, kami berdoa dan ucap syukur. Amin.